Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bunu açacağız. Arkası da böyle. Şimdi açıyoruz. İçinden böyle bir şeyler çıkıyor. Yani sizle açalım. Evet. Böyle. Açıyorum. Sürpriz. Evet. Böyle. Açtım. Oo, farklı. Bu çıktı bundan. Evet. Birazcık resmi kaymış olabilir, o yüzden öksürdüm. Bu çok komik. Diğerisi de böyle. Ne bu? Evet. Bak. Beğenirseniz size bunlardan birini hediye edeceğim.